దా ga ga pa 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 ga da pa sa da sa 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 ri da da sa da ga ga pa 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 ga da pa sa da sa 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 ri da da sa sa ga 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 ri sa ri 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 sa da sa ga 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 ri sa ri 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 sa da ga ri ga sa pa pa da pa sa ga ri ga sa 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 da sa ri ri ga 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 ri ga sa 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 da sa ri ri ga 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 pa sa pa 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 ga pa ga sa ga ri ga sa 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 da sa ri ri ga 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 pa sa pa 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 ga pa ga sa